osewera ndi aphunzitsi omwe anachita bwino chaka chatha. Takulandirani tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Komiti yoona zachuma ku banki yayikulu ya Reserve yatsitsa mlingo wa chiwongoladzanja cha dziko kuchoka pa 26% kufika pa 24%. Izi zikutsatira msonkhano oyamba wa chaka chino omwe komiti inachita lachitatu mpaka lachinayi msabatayi. Malingana ndi wapampando wa komitiyo yemwenso ndi gavanala wa banki ya Reserve a George Partridge ati atsitsa mlingo kamba kokuti mlingo wakukwera mtengo kwa zinthu inflation rate ukutsika. Izi zikutanthauza kuti anthu ayamba kukwanitsa tsopano kubwereka ndalama ku banki zosiyanasiyana pa chiwongoladzanja chotsika. Nduna yoona za mphamvu za magetsi Mai Jean Matanga yapempha anthu kusamalira mitsinje yomwe imathira madzi ake mu mtsinje waukulu wa Shire. Izi anena kuti ntchito yopanga magetsi iziyenda bwino mdziko muno. Mai Matanga anena izi pamwambo okhazikitsa nyengo yodzala mitengo ya chaka chino ku kampani yopanga magetsi ya Ejenko. Rashida Matandika walemba ripoti. Kampani ya Ejenko yapereka mitengo 6,000 ku konsolo ya Balaka kuti idzalidwe chaka chino, ndipo mwa mitengoyi 250 yadzalidwa mphepete mwa mtsinje wa Nkhonde omwe umathirira mu mtsinje wa Shire komwe kampani imapanga mphamvu ya magetsi. Malinga ndi nduna yoona za mphamvu ya magetsi Mai Jean Matanga, mitsinjeyi ndiyofunika kutetezedwa kamba kuti kuonongeka kwa chilengedwe kumalepheretsa kupanga magetsi moyenera. Ife tikukhudza kwambiri ifa chakuti menda fotokozera kuti magetsi athu ambiri timapanga kuchokera ku mphamvu ya madzi. Ndiyeno madzi ambiri mitsinje athu ambiri pakali pano yagumukira. Chifukwa mitengo yachoka mbali mwa mitsinje ndiye madoti akudzadza mmenemo. Ndiye kuti madzi athu akamatseka kumusiko samabwera moyenerera, komanso amakapanga matope amene aja amakapanga affect machine athu kuma station athu. Mkulu wa kampani ya Ejenko a William Liabunya ati kuonongeka kwa chilengedwe kumakhudza kwambiri ntchito zopanga magetsi mdziko muno. Tinapanga chiganizo chimenechi kuti ithandizire pa ntchito yathu yopanga magetsi. Chifukwa munga mukudziwa magetsi athu pafupifupi 80% amachokera ku madzi. So madziwo amadalira nthaka. Ndiye kuti nthaka isungike timayenera kukhala ndi mitengo. Ndiye mukaona mitengo imene adulidwira mu zaka zapitazi, zaka 10 zapitazi, mapiri athu ambiri mulibe mitengo. Ngakhale anthu minda chifukwa chokuchulukana tikulima pena paliponse. So chifukwa cha chimenecho tikukhala ndi vuto lalikulu popanga magetsi. Chifukwa nthaka zikuokoloka, zinyalala zikuokoloka, zonse zija zimakakhudza ntchito yathu yopanga magetsi. Mawu ake phungu wa ku nyumba ya malamulo ndera la Ulongwe Idrisa Ngunga ati athandizira pa ntchito yotetezera mitengoyi kamba kuti ithandiziranso kuteteza anthu ku ngozi zogwa mwadzidzidzi mdera lake. Rashida Matandika, MBC News, Balaka. Sukulu yosula alangizi azachitukuko ndi chisamaliro cha wanthu ya Magomero posachedwapa isayinirana mgwirizano ndi sukulu ya ukachenjede ya Nottingham Trent ya mdziko la United Kingdom, zomwe zichititse kuti ophunzira ena omwe akuchita maphunziro ku sukuluyi adzipeza mwayi wa ntchito mdzikolo. Nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, chisamaliro cha wana ndi aulumali Amere Navicha ikutsogolera nthumwi za ku Malawi pa zokambirana zomwe akuyembekezeka kusayinirana mgwirizano okhudza mbali zosiyanasiyana ndi cholinga chokweza ntchito za chitukuko mdziko muno. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Mai Navicha anati mgwirizano ndi waphindu chifukwa ogwira ntchito zosamalira wanthu mdziko la Malawi apeza upangiri omwe uthandizire kutukula miyoyo ya wanthu. Ndunayi inati boma la Profesa Mutharika limazindikira ubwino ophunzitsa ndi kupereka upangiri woyenera kwa anthu madera zomwe zothandiza
kukweza ntchito zachuma. Ndunayi inalankhula kwa ophunzira pa sukuluyi komwe anawapempha kuti abwere ku Malawi kuti adzakhutire mavuto omwe ophunzira akumana nawo komanso mmene ntchito ikuyendera yothandizira anthu m'madera. Mkulu wa zakafukufuku pa sukulu ya Kachenjede ya Nottingham Trent University, Professor Neil Mansfield, anati sukulu yawo ndiyokonzeka kupereka maphunziro apamwamba kwa ophunzira pa sukulu yopititsa patsogolo ntchito za luso la manja ya Magomelo. Professor Mansfield anati mgwirizanowo uthandizira kukweza ntchito za maphunziro popereka madigiri omwe asifanana ndi a mdziko la United Kingdom. Iwo anati izi zithandiza kutukula ntchito za maphunziro. Mgwirizanowo akuyembekezera kusainira mwezi wa Meyi chaka chino. Bungwe la Technical Entrepreneurial Vocational and Education Training Authority TVETA lapempha nyumba ya malamulo kuti iwonjezere ndalama zopita ku bungweli mu ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2026-2027 ponena kuti izi zithandiza kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino komanso kupereka mwayi kwa ntchito zosiyanasiyana kwa achinyamata. Mkulu wa bungweli a Erwin Chiwembu Sichiola wanena izi ponena pomwe amakumana ndi aphungu a nyumba ya malamulo a komiti yoona zachisamaliro cha wanthu komanso yoona chitukuko cha kumidzi pa msonkhano owunika ndalama zomwe unduna wa zachuma wayika ku nthambi zosiyanasiyana. Smart Chalika ali ndi ripoti. Malingana ndi Sichiola, kuyika ndalama zokwanira ku ntchito za manja kuthandizira bungweli kupereka mwayi wa maphunziro a ntchito za manjazi kwa achinyamata ochuluka, kunena kuti kubwera kwa sukulu za sekondari za ulere mdziko muno kuchulukitsa chiwerengero cha anthu ofuna maphunziro a ntchito za manja. Yonena kuti boma lapanga chiganizo chabwino kwambiri kupanga maphunziro a ku sekondari kukhala ulere. Komano chimene ife nga timagawana nawo aphungu a nyumba ya malamulo ndichonena kuti mmene tikupanga sukulu za secondary za ulere chimene chichitika chona kuti achinyamata ambiri amene amaphinjika kukanika kupita ku secondary school tsopano apeza mwayi wopita ku secondary school. Ndiye ngati boma tiyambire tikuganiza kuti kula achinyamata amenewa akakhonza MSCE adzapita kuti. Ndiye njira ina imene achinyamata ambiri akuyenera kupita ndi njira ya ku technical college. Ndifake tunena kuti tiyambire tikuyika ndalama zambiri wani kumanga makoleji ochuluka komanso kukulitsa makoleji amene alipo kale. Mmodzi mwa wapampando wa komiti Asavera Kafafa wavomerezana ndi Sichiola kuti dziko lino likusowekeradi maphunziro a ntchito za manja kuti chitukuko chipite patsogolo. Ndiye malopo maphunziro akhala ulere kusenzera kuti chiwerengero chimene cha anthu ochokera sekondari chitofika mwina 200,000 pachaka. Amenewa anenera kuti adzikadutsa ku sukulu zimenezi za maluso osiyanasiyana ndi zimene zingathandize ifeyo ngati dziko. Ndiye ngati kuli bungwe lofunika kupatsidwa ndalama zochuluka kuti Amalawi akhale ndi maluso ndi kuti chitukuko chathu chipite patsogolo ndi bungwe limene ngati TVETA. Pakadali pano komiti ikunikiranso ndalama zomwe zaperekedwa ku nthambi komanso mabungwe a boma mu ndondomeko ya zachuma ya ndalama zokwana 11 trillion Malawi kwacha ya mchaka cha 2026-2027 yomwe idaperekedwa mnyumba ya malamulo isanu apitali. Smart Chalika, MBC, Lilongwe. Bungwe la Malawi Environmental Protection Authority MEPA layamba ntchito yoonetsetsa kuti anthu asiya kupanga mapepala opyapyala yotchedwa mlanda maplastic. Mu ntchitoyi nthambi idzilanda mapepala opyapyala ndi kutseka kampani zonse zomwe zikupanga mapepala awa. Tili ndi zambiri mu ripoti la Mike Kalumbi. Polankhula mu mzinda wa Lilongwe atatseka kampani ziwiri zomwe zikupanga mapepala osavomerezekawa, mkulu wophunzitsa anthu zachilengedwe ku nthambi Aubrey Chilwa ati mu kampeni azitseka kampani zomwe zikupanga mapepalawa komanso kumanga anu ake a kampanizi. Lero tayamba kampeni ya serious imene tayambira munomo mu Lilongwe imene ndi operation mlanda maplastic opyapyala, maplastic amene ali olesedwa ndi boma kutengera pa malamulo a plastic regulation ya 2015 Environmental Management Act. So malamulo amenewa amalesa maplastic amene asakufikira mlingo wa 60 microns. Maplastic amene onso akumapezeka kuti samalembapo lebo ina iliyonse kuti koda kupanga manufacture ni ndani komanso samakhala ndi kasimbo kuonesa kuti plastic itha kugwiritsidwanso ntchito ina nthawi ina yake komanso oti litha kuwola padoti.
oyang'anira za chilengedwe ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe a Cedric Tambala ati iwo agwirizana ndi nthambi ya MEPA pofuna kuthana ndi onse omwe akuphwanya malamulo popanga mapepala osavomerezeka. Ndizoona zikupitirirabe ndichifukwa chamaona kuti tindanzathu lero ochokera ku MEPA patokhala Lilongwe City Council tinaona kuti nzosatheka kumano kudzera mu mgwirizano umene tapanga ndanzathu ku MEPA ndizothekera kuti tithandizane kuonetsetsa kuti production ya zimene zaletsedwa zimene zindi akhoti zisamapitirire. Kutengera pa malamulo a Plastic Regulation a 2015 mapepala opyapyala ndi oletsedwa mdziko muno. Kampani zomwe zatsekedwa pakadali pano ndi King Deok Plastic Company ndi Quality Plastic Limited zomwe ano ake ndi nzika za dziko la China. Michael Lumbi, MPC Lilongwe. Bungwe loyang'anira mabungwe oona za anthu aulumali la Federation of Disability Organizations in Malawi FEDOMA layamikira boma kamba kochotsa msonkho pa zipangizo zothandizira anthu aulumali mu dongosolo la zachuma la 2026-2027. Popereka dongosololi nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka analengeza kuti zipangizo zomwe anthu aulumali amagwiritsa ntchito tsopano zidzilowa mdziko muno osalipira msonkho. Mkulu wa FEDOMA a Simon Munde wati izi zabwera pa nthawi yoyenera ponena pamene anthu ambiri aulumali amalephera kuzifikira zipangizozi. Iwo akufotokoza. Kani yonena kuti zipangizo zimene timagwiritsa ntchito ngati anthu amene tini maulumali pachingerezi timati ma assistive devices azilowa m'malawo munomo opanda msonkho wina uliwonse. Ndi chiganizo choti tachilandira ndi chimwemwe chonse. Ndi chofunikira kwambiri. Mukudziwa zipangizo zimene zambiri sizipangidwa m'malawo munomo zimapangidwa kunja. Anthu amene ali ndi maulumali ambiri titonena 99.9% sangakwanitse kugula zimene zizi. Kuonjezeraponso nkuyika msonkho chimakhala chipinjo chachikulu kwambiri. Kotero kuti kwa ifeyo kunena kuti msonkho usakhalepo ndichopereka chilimbikitso. Osati kwa ife tokha ngakhale mabungwe amene nthawi zambiri amathandizira dziko kapena boma la Malawi popeza ma devices wokunja ndikupereka kuno kandi ku Ministry of Health, ku Department ya Medical Rehabilitation, kandi kuja ku Malawi Against Physical Disabilities, ndi mabungwe osiyana-siyana. Mabungwe amene wawande kuti pamene popo akhauti apepukidwa. Ifenso amene tili ndi maulumali tikhauti tapepukidwa. Chachikulu chimene tikupempha kwambiri kuti definition ya assistive devices ikhale wide enough kuti ichite cover zinthu zambiri zimene zimamuthandizira munthu olumala pamene akugwira ntchito zake zosiyana-siyana kuti nayenso atenge nawo mbali mokwanira bwino. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. Banki yaikulu ya Reserve yatsitsa mlingo wa chiwongoladzanja cha dziko kuchoka pa 26% kufika pa 24%. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lalangiza ogulitsa zipangizo za mphamvu za magetsi adzuwa kuti akakhomere ziphaso zochitira malondawa pasanadutse miyezi 3. Ndipo munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM lakonza mwambo opereka mphoto kwa osewera ndi aphunzitsi omwe anachita bwino chaka chatha. Takulandiraninso tipitirize ndi nkhani yokuti bungwe losunga zokolola la National Food Reserve Agency lapempha nyumba ya malamulo kuti iwonjezere ndalama zomwe zapita ku nthambi zogulira chimanga kuchoka pa 60 billion kwacha kufika pa 195 billion kwacha. Akuluakulu akubungwe la NFRA motsogozedwa ndi mkulu wa bungweli a George Macheka apereka pempholi pomwe anakaonekera ku komiti ya mu nyumba ya malamulo yoona za ulimi ndi chilengedwe. Tili ndi zambiri mu ripoti la Chinsisi Moyo. Bungwe losunga zokolola la National Food Reserve Agency lati kuonjezera ndalamazi
kuthandiza kuti bungweli likwaniritse ntchito yogula chimanga mu ndondomeko ya chuma ya 2026-2027. Mkulu wa NFRA a George Macheka auza komiti ya zaulimi ya nyumba ya malamulo kuti bungweli likufuna 195 billion kwacha yogulira chimangachi. Amacheka anatinso bungweli likufuna 1.5 billion kwacha yokonzera nkhokwe zosungira chimanga kamba kuti zina mwa izo zinawonongeka. Iwo ati ndalamazi zithandiza ntchito yokonza nkhokwezi. Ngati bungwe tikanasangalala tikanakhala kuti panayikidwa ndalama yoti tikonzere ma warehouse athu akulimbi chifukwa choti amene akugwa ndipo akhoza kuononga chimanga chitati mvula izikupitirira, komanso ndi ma silos kapena nkhokwe zimene zapendama ku Lilongwe ku Kanengo zimene tikuyembekeza kuti atithandizire kuti zikonzedwe kuchitira kuti zisagwe kupha anthu kapenanso kuononga chimanga. Komanso tikuyang'ana kuti ndalama yogulira chimanga pakali pano atipasa 60 billion, tikukhulupirira kuti itaonjezedwa ikhoza kuthandizanso kwambiri kuti chimanga m'Malawi muno chizakhale vuto chaka chibwerachi. Pakadali pano wachiwiri kwa wapampando wa komiti ya zaulimi ya nyumba ya malamulo achikondi Kampachike Chisale wati komiti iyi iwunika pempholi. Kuno ngati komiti ya agriculture komanso cluster taona ndithu kuti zina zimene akupempha nzofunika dithandizo, tikuyenera tathandizire kuti mavuto awo ambe kuchepa. Nkhani za nkhokwe sizili bwinobwino, ndizonongeka kwambiri zimene sizingatheke kuti asunge chimanga chokwanira atakhala kuti achipeza. Komanso amapempha ndithu akufuna kuti budget ndalama zichulukirekobe pang'ono. Bungwe losunga zokolola la National Food Reserve Agency mwazina limasunga chimanga mu nkhokwe zake pofuna kuti dziko lino muzipezeka chakudya chokwanira nthawi zonse. Chinsisi Moyo, MBC, Lilongwe. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lalangiza anthu omwe amagulitsa zipangizo za mphamvu za magetsi adzuwa kuti akakhomere ziphaso zochitira malondawa pasanadutse miyezi itatu. Kauniuni yemwe bungweli lachita posachedwapa waonetsa kuti amalonda ambiri mu mzinda wa Lilongwe akugulitsa zipangizo zomwe sizikufika pa mlingo woyenera. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la MERA Atofwane Mwagomba walangiza anthu kuti adzigula zipangizo za magetsi amphamvu ya dzuwa kwa amalonda okhawo omwe ali ndi ziphaso zowayenereza. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Kauniuni yemwe bungwe la MERA komanso Malawi Bureau of Standards likuchita ndi mbali imodzi yoziwitsa anthu zakufunika kugwiritsa ntchito zipangizo za mphamvu ya magetsi zodalirika, komanso kukhwimitsa malamulo makamaka ku kampani zomwe zimayitanitsa katunduyu. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MERA Atofwane Mwagomba adandaula kamba kauchuluka kwa katundu osafikira mlingo. Endera mashopu angapo tapeza kuti almost shop ina iliyonse mkatikati mwa Lilongwe alibe chiphaso chogulitsira zipangizo zimenezi. Nde kwa ifeyo ngati regulator tinapatsidwa mphamvu yonena kuti tizitha kupereka ziphaso zimenezi. Tikuwapatsa nthawi miyezi itatu ikubwerayi kunena kuti akwaniritse zonse zoyenerera kuti akhale ndi ziphaso zimenezi. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Malawi Bureau of Standards Amasozi Mwenefumbo ati ali nchikhulupiriro choti amalonda ambiri ayamba kutsatira malamulo akayitanitsidwe ka zipangizo za mphamvu ya magetsi adzuwa kamba kuti bungweli lidalumikiza makina ake ndi bungwe la MRA, komanso kuti bungweli lili ndi malo atsopano oyezera zipangizo zosiyanasiyana. Katundu awo amangozembesa kwemera yakho kupanga bwinobwino koma kwembesa samabwera ya ndi amapeza kuti katundu amabwera kwambiri pa market. Ife mbesi ngati timati timone timazamuonera mwina ali kali pa market. Nde vuto ali kuli nali mene wao. Koma panopo vuto limene wao linatha because tinapanga linki through Askuda. Kuyambanso kulimbikitsa kukhwimitsa malamulo okhuza kayitanitsidwe kapena kagulitsidwe ka zipangizo za magetsi amphamvu ya dzuwa kukuyembekezeka kuthandizira boma kutolera ndalama zochuluka komanso kuteteza ndalama zakunja pa zinthu zosafikira mlingo. Trust Office, MBC, Lilongwe. Boma lapempha sukulu za ukachenjede zomwe zimaphunzitsa maphunziro azokopa alendo mdziko muno kuti ziphatikize maphunzirowa ndi njira zamakono.
izi ati zithandiza kuchepetsa mavuto omwe akukhudza ntchito za mtundu. Mlembi wamkulu mundu nawo a Maxwell Phiri wayankhula izi ku msonkhano wa maphunziro a zokopa alendo mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mu ripoti la Emmanuel Chikonso. Aka ndikoyamba kuti dziko la Malawi lichititse msonkhano ongawo kutsatira dziko la Botswana ndi Zimbabwe. Msonkhano cholinga chake ndikufuna kuti ophunzira phunziro la zokopa alendo msukulu zawo kwachenjede adzitha kukhala ndi ukadaulo wa momwe zinthu zikusinthira komanso kugwiritsa ntchito njira zamakono popititsa patsogolo ntchitozi. Poyankhula ku msonkhanowo, mlembi wamkulu mu nduna za malonda, mafakitale ndi zokopa alendo a Maxwell Tsitsi ati chidwi cha boma chili popititsa patsogolo ntchito zokopa alendo ndipo nkofunikira kuti maphunziro komanso ndondomeko za munthambi zidzigwirizana ndi momwe dziko likusinthira makono ano. Tikuwapempha ma university kuti asamangophunzitsa zinthu za mkalasi yayi koma zinthu zimene zili ndithu ku industry imene zikufunikira kuti tipite patsogolo mu nthambi imene ya zokopa alendo. Wachiwiri kwa mkulu za maphunziro pa University of Livingstonia UNILIA yomwe ikuchititsa msonkhanowu, Abusa Timothy Nyasulu anati sukulu zawo kwachenjede zikuyenera kugwiritsa ntchito zotsatira za zokambirana za zomwe zatuluka mu msonkhanowo posintha ndondomeko ya zamaphunziro. Teknoloji ili nkati, AI ili nkati, anthu kuphunzitsana kuti alendo tikoza kuwalandira bwanji zonse zili nkati. Ngati university tikuona kuti tikoza kutenga mbali yayikulu kwambiri kuti maphunziro amenewa ngakhale ma school akhoza kupanga ma curriculum amene akhoza kukhala ofunikira kwambiri kuthandizira kuti maphunziro apite patsogolo a tourism ndi hospitality. Mlembi wamkulu wa sinodi ya CCP ya Livingstonia, Abusa William Tembo, wati nthambi zosiyanasiyana kudzanso a mipingo zikuyenera kubwera pamodzi kutukula ntchito zokopa alendo. Tonse boma ndi chalichi timayang'ana pa anthu, timafuna anthu akakhale ndi moyo wabwino. Boma limakhala ndi zipatala, maphunziro chimodzimodzi chalichi tikamakhala ndi maphunziro ndi zipatala, ndi kuti nafenso tifuna kuti anthu azikhala moyo wangwiro wa thanzi kuti tikakumane ndi chokhumba cha boma. Nthumwi zochokera m'mayiko osiyanasiyana mu nthambi zosachepera 10 kuchokera m'mayiko akumwera kwa Africa ndi zomwe zinafika ku msonkhanowo omwe unachitika pamutu woti kuphatikiza maphunziro ndi ntchito zokopa alendo posintha kachidwe ka zinthu mu nthambi ya zokopa alendo. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Akuluakulu a bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC akukumana ndi adindo ochokera mchigawo chakumadzulo mboma la Blantyre komwe kuchitike chisankho chachibwereza chomwe chichitike pa 17 mwezi uno. Msonkhano awukonza ndi cholinga chomema adindo kuti alimbikitse anthu awo kudzavota mwaunyenji. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Emmanuel Fabiano watsindika kufunika koponya voti. Chisankho chimene chikubwerachi tonse tikudziwa ndi chisankho chimene chinayenera kuchitika chaka chatha. Anthu akudziwa kuti chisankho chinachitika koma chisankho chikuchitika kuno chifukwa choona kuti kulibenso mtsogoleri amene ali phungu wa nyumba ya malamulo. Anthu ayenera kumvetsa kuti onse amene analembesa ukaundula wa voti akuyenera kupita kukavota. Asanene kuti ayi chisankho chinapita kale ife zimene sizikutikhuza ayi chifukwa munthu amene akusankhidwa ayi ndi amene adzawatumikire pambuyo posankha pambuyo pa chisankho. Ndeno timazakumbutsa anthu zinthu ngati zimenezozo ndi ndondomeko zimene ayenera kusatira pa tsiku limene azabwere kuzavota. Mawu ake mfumu yayikulu kuntaja yapempha anthu omwe akudzaponya voti pa tsikuli kuti adzasunge bata. Ineyo ngati senior chief kuntaja kukhulupirira kuti kumene ndikuchokera ku msonkhano chimene ndimalangiza anthu ndi kunzika umwini. Umwini umenewu ndikutanthauza kuti ngati chisankho kunoko sitidaponye pa 16 September padali mavuto. Nde mavuto talira kwatha nthawi yakwana kuti tiponye chisankho. Nde chisankho chimene chindapempha ngati nzika ngatiso ine muno wake dera kuno ndapempha kuti chikhale chabata ndi mtendere. Nthawi zambiri pa dziko lombanja mmene mukakhala bata ndi mtendere adindo olo atsogolera dziko olo Yesu amene olo Mulungu amene amasangalala.
Ndipo munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM pamodzi ndi kampani zina zomwe limagwira nazo ntchito lero akonza mwambo opereka mphoto kwa osewera ndi aphunzitsi omwe anachita bwino chaka chatha. Mwambo uchitikira mu mzinda wa Blantyre. Norbert Jameson wadza ndi zambiri. Mwambo wa chaka chino wagawidwa m'magawo asanu omwe ndi zikho za Castel, FDH Bank, NBM Women's Premiership, NBS Bank National Division League, komanso gawo la akatswiri omwe achita bwino kuposa onse. Gawo lin osewera wakale wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets Chikumbutso Salima yemwe anakhala akatswiri okankha chikopa mu ligi ya TNM chaka chatha apikisana ndi Babatunda Depoju komanso chingamagolo wa timu ya Wanderers Dalitso Khungwa. Mu gawo la osewera yemwe achita bwino kwambiri kumbali ya anyamata, Festus Duwe, Francis Mchema ndi Allen Jihana akupikisana mu gawo la osewera wachisodzera yemwe anachita bwino mchaka cha 2025. Kumbali ya aphunzitsi a mpira wa anyamata kuli mphunzitsi wa Maite Wanderers Bob Mpinganjira, mphunzitsi wa Silver Peter Ngangira komanso mphunzitsi wa timu ya chisodzera ya dziko lino Milias Pofera Jegwe. Pamene ku gawo la aphunzitsi a mpira wa atsikana apikisane ndi Love Mofaziri, Magi Chombo ndi Andrew Chikhosi. Osewera wa timu ya Scorchers Letitia Chinyamula yemwe chaka chatha anatenga mphoto ya katswiri ododa chikopa kumbali ya atsikana apikisana ndi osewera awiri a timu ya Silver Strikers Ladies Irene Khumalo ndi Deborah Henry. Pamene kumbali ya asungwana ododa chikopa achisodzera kukhala mpikisano pakati pa Maureen Kenneth, Miami Konkandawire ndi Sala Mulimbika. Norbert Jameson, NBC Sport. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Banki yaikulu ya Reserve yatsitsa mlingo wa chiwongoladzanja cha dziko kuchoka pa 26% kufika pa 24%. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lalangiza ogulitsa zipangizo za mphamvu za magetsi adzuwa kuti akakhomere ziphaso zochitira malondawa pasanadutse miyezi 3. Ndipo munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM lakonza mwambo opereka mphoto kwa osewera ndi aphunzitsi omwe anachita bwino chaka chatha. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Muli ndine Mike Mlongoti, tikufunirani matero asabata opambana. This team